Alter, Pappsitzen langweilt doch aa. Fahr ma lieber in d' Landau Duit oder irgend so was. Also erstens gibt's in scheiß Landau koa scheiß Duit. Und zweitens sitzt ma jedes Mal in dem scheiß Pub. Und jedes Mal meiterst. Fahr ich dann alloi. Na, ehrlich net. Aber ich mag mich jetzt emol sauber umrichten und net so an Scheiß wie letzte Woch. Da wollt ich mir erst emol a gschmackiges Graserl vom Bimbohuber holen. Weißt aber schon, dass des ebbs kost, gell? Des war mir natürlich klar, dass des ebbs kost. Was meint denn der Bimbo, wo ich herkomm? Netz. Oh, wisst ihr, wo es e Bier gibt? Oh, Z'Rahnerstorf is morgen Frühschoppen. Nach 8 in der Früh geht's los. Darfst früh da sein, weil um 5 nach 8 lassen s' koa Sau mehr ei. Und wennst net eikommst, hast Pech gehabt. Alter, jetzt kenn dich einmal wieder. Du weißt doch, dass das Frühschoppen jedes Jahr ist. Das weißt du, oder? Ja, freilich weiß ich das. Haben wir halt da vorne beim Vorglühen, hab ich alle angerufen und haben uns aufgeführt. Das kannst du dir nicht vorstellen. Das hättest du ja rausgeworfen. Alter, ihr seid so brunzenblöd, ihr geht's vom Saufen nochmal zum Saufen. Und dann? Ja, freilich. Dann haben wir uns abends ins Krankenhaus gesoffen. Und dann ist es ein wenig stressig geworden. Gut, das Frühschoppen geht gleich an. Alter, bist jetzt noch ins Volksfest ei, oder hast du mit deiner alten Sick so geschaut, du alter Teufel? Hm? Halt doch dei Maul, Giri, was soll denn die Frage? Ja, ich mein ja bloß. Natürlich war ich im Volksfest. Und danach hab ich sauber die Alte zusammengenagelt und der hat sauber taugt. Und jetzt, wenn du schleichst, sonst wirft's dich. Ich glaub trotzdem, er hat Six geschaut.